Uanga Antuut pinngortitaq nukissamik aallerfigisarpara. Uanga Nitta, nunatta pinngortitaa avatangiiseralugu inuunissara pingaartitaraara. Uanga Alex, silami aneerlunga pinnguarlunga nuannaraara. Ukioq 2024-mi assammik arsarnermi inersimasut pissartanngorniunnerat ullumikkut Nuummi timersortarfissuarmi Inussivimmi aallartittoq tassa ingerlarsulereerpoq, unamminerit siulliit marluk naammassereerput, taavalu kakku kissassertut tassaapput uani aallakaatitsinermi malinnaaffigisassagut. GSS-ip inuusuttortai U20-nik taaguuteqartinneqartut taakku unammissavaat, Nagdlunguaq Ilulissaninngaanneersoq. Tassa Inussivik innukkiartuaarpoq, qaatigisinnaarput ukioq manna assammik arsarluni nunatsinni pissartanngorniunnermi isiginnaariarsinnaaneq akeqanngimmat, taamaattumik kikkulluunniit tassa sapaat ilanngullugu unammisaqattaartoqarnissaani Inussivimmut isiginnaariarsinnaapput. Taavalu aallakaatitseqattaarnerit ualilluarnerani nalunaaqutaq tallimat qeqqaninngaanniit KNR2-mi isiginnaarneqarsinnaasarumaarlutik. Sapaatiuppat inissinniunnerit nalunaaqutaq qulinut aallartittussaapput, soorunami ulloq taanna unamminerit aallartinnerat KNR TV-kkut aallakaatinneqarnerat allaanerujumaarpoq. Ukua unammisussat piareersarneranni unamminerit siulliit marluk qanoq ingerlasimanerat oqaluttuaqqaalaarsinnaavarput. Unammersuarnerit ammarlugit unammeqqaartuupput SAK Sisimiuninngaanneersoq aamma K33 Qaqortuminngaanneersoq arnat unammineranni. Taakku peqatigiiffiit marluk arlaleriarlutik nunatsinni pissartaatitsisareerlutik ukiut ilaanni peqanngissimaarsinnarlutik takkuteqqittarput. SAK ukiualuit arnani pissartanngorniuttuni peqataanngereerluni ukioq manna peqataaqqilersoq assut alutorineqarpoq. Taakku unammineranni muminnermi K33 siuaqqavoq 12-oqaarluni, SAK arfineq-marloqaartoq. Unamminermullu piffissaliunneqartoq minutsit 30 marloriarlugit ingerlareermat K33 ajugaavoq 26-eraarluni, SAK 14-eqaartoq. Unamminermi tassani arsarluarnerpaatut toqqarneqarpoq Gerda Ingemann Geisler. Taakkulu naammassereermata angutit unammersuarneranni unammeqqaartuusut ukioq manna tassaapput Nagdlunguaq Ilulissaninngaanneersoq aamma SAK Sisimiuninngaanneersoq. SAK Nagdlunguarlu aamma siornatigut nunatsinni pissartaatitsisareernikuupput unammersuarnernilu aamma sunniuteqartarnikooralutik. Minutsit 30 siulliit ingerlareerneranni Nagdlunguaq 11-eraaqqalluni siuaqqavoq, SAK arfineq-marloqaartoq. Unammineq naammassimmat Nagdlunguaq ajugaavoq 28-eraarluni, SAK 19-eraartoq. Unamminermilu tassani Vitalius Lennert Nagdlunguaminngaanneersoq arsarluarnerpaatut toqqarneqarpoq. Taamaasillutalu piareersarfigisinnaalerpagut uku unammisussat malinnaaffigilikkavut, dommeriusussat Aqqanuka Reimer aamma Marius Larsen. Aqqanuka ukunani tununngasuni saamerliuvoq. Makitsisitsereerput Arnannguaq Steenholdt, GSS-ip inuusuttortaani U20-ni aqutsisuuvoq. Aajukulu GSS-ip arsartussai. Kimmi, uku arsartut atisat isigineranni kikkut uani unamminermi maluginiagassatut oqaatigineqarsinnaassappamita? Tassa uani unamminermi forsvarimi Petersen. Taavalu Lulu Kleemann, ilimagilluinnarpara qeqqani assersuutinneqarumaarput. Taava angribimi aqutsisuat Najaaraq Heilmann, maluginiakkanut taakkununnga ilaasinnaavoq. Tassa Nagdlunguup arsartui maannakkut aamma GSS U20 arsartui aniartorput. Ukua immaqa isiginnaartut ingerlaannarput nuissaajunnarsivai normu 10-mi kiatilik Christina V. Lange, taanna siornatigut sunniuteqartorujussuulluni timersoqatigiiffik Nuuk sinnerlugu unammeqataasareerpoq. Taakku aamma pissanganarpoq malinnaaffigissallugit Christinartaqarlutik qanoq ingerlajumaarnersut. Tassa pissanganarpoq assut qanoq arsariaaseqassanersut. Uanilu Christina ajoquseqqilaarnera qanoq sunniuteqarsinnaanersoq, qanoq arsarsinnaatiginersoq unamminerup ingerlanerani immaqa paasinarsiumaarpoq. Tassa unammisut maanna anigallarput, taava persuarsiorpalaartumik iseriartortitsisarneq taanna unammersuarnerit ingerlaneranni atuutsinneqarmat taamaasilluni tassa anigallarsinnarlutik iseriartortussaapput. Taava unammisaqattaarnerit tassa uku unamminissaat nalunaaqutaq tallimat qeqqa aallartittussaavoq. Unammisaqattaarnerit ingerlaqqippata tulliullutik unammiumaarput aamma pissanganarsinnaalluaqisut timersoqatigiiffiit Nuumminngaanneersut GSS aamma Nuuk angutini taakku unammissammata, taavalu ullumikkut unammisaqattaarnerit naggaserlugit kingulliullutik unammiumaarput arnat unammineranni aamma timersoqatigiiffiit taakku marluk GSS aamma Nuuk aamma taakku unamminerat unnuup pisussaq pissanganarsinnaasorujussuuvoq. Nagdlunguarmi ukua GSS U20-minngaanneersut iseriartorneranni filmi immaqa aamma oqaluttualaarsinnaavarput, tassa semifinalit ukioq manna aqqusaarneqartussaanngimmata. Ujaminnanniunnermi sorlernut inissikkumaarnissaq eqqarsaatigalugu unamminerit ullumikkuminngaanniit pointitigut isertitatigullu qanoq inissiffiginissaat tassa pingaaruteqangaatsiarniarunarpoq. Tassa unamminerit tamarmik aallaqqaataaniilli pingaaruteqartorujussuupput, taakku eqqaariikkatit semifinalit ukioq manna unammersuarnermi pisussaannginnamik. Tassanilu immaqa aallartilluarnissaq pingaaruteqarpoq, unamminerillu tamarmik pointinnaffiusinnaasut aallerfiusussaallutik. Aamma arsartut nalunngilluarunarpaat taama unammersuariaaseq taamaattoq ukioq manna atortussaammat taanna soorunami sillimaffigineqartariaqartoq, immaqaluunniimmi unamminermi siullerminngaanniit pissanganeq timaanniilereersinnaalluni. Tassa taamaalluinnarpoq. Uani kikkut aallartilluarnerpaajussanersut immaqa sunniutilerujussuusinnaavoq unamminerup ingerlanissaanut. Ukua inuusuttunnguit immaqa amerlanerpaat misilereernikuugaluaraat seniorini siornatigut peqataallutik. Pissanganarpoq aallartikkunik qanoq pissanganeq qanoq sukkatigisumik katassinnaatigineraat. Tassa ukua inuusuttut eqqarsaatigalugit eqqaasinnaavarput misilittagartunerusunik naatsorsuutigisinnaasaqarlutik, ilagiinni allani arsartarnikuupput ilai. Taamaattumik kisianni ukua inuusuttunnguit akisussaaffik tamaat unammersuarnermut uani tigummisussaavaat, taakkualu Nagdlunguup arsartui tassa ilisaritinneqarput. Nummer 7, Louise Berthelsen. Nummer 9, Karin Nielsen. Nagdlunguakkunni immaqa aamma eqqaaneqarsinnaapput ukua, Christina V. Lange. Soorlu aatsaannguaq taaneqartoq Louisekkut. Arnarissukkut, Tippukkut, immaqa misilittagartuut ilaanniippoq, Nagdlunguami. Tassa Tippu Norsaq HC aallarnerfigalugu Aasianni unammisartuunikuuvoq normu 13-imik kiatilik. Taavalu aamma Louise Berthelsen SAK-mi unammisartuunikuuvoq. Eqqaatsiarparput Christina V. Lange. Timersoqatigiiffimmi Nuummi sunniuteqarluni unammisarnikuuvoq. Tamannali sioqqullugu illoqarfimmi peroriartorfimmini Nagdlunguami aamma arsartuusareernikuulluni. Tassa arsartut ilisaritinneqareermata unammersuarnerit uku aallartissinnaanngorpaat, imminnut ilasseqqaalaarallassapput. Takujumaarparput kikkut siulliullutik arsamik aallartitsisuujumaarnersut. Aamma iligiit ilai tikeraajunerusut timersortarfimmut ulluinnarni sungiusarfigineq ajukkaminnut apuukkaangamik aamma timersortarfiup silissusaa, takissusaa, avatangiisaalu ilaatigut aamma sungiunniaqqaalaarpasittarpaat. Tassa taamaalluinnarpoq. Una Inussivik isiginnaartarfia inoqarluartillugu aamma nippaarittarnera, ingammik unamminerit siulliit ingerlanneqarnerani immaqa arsartuulluni pissangani taanna immaqaluunniit aallartilluarnissaq sukkasuumik qaangerniarnissaa immaqa pingaaruteqarpoq. Uku unamminerit tamarmik pingaaruteqarnerat eqqarsaatigalugu. Takujumaarparput aamma assersueriaatsit qanoq ittut ukua unammisuusussat aallartissutigiumaarneraat. Ukua inuusuttut U20-t nalunngilarput oqilasoortaqarput. Aamma ukunani iligiinniittut nunarsuarmi inuusuttut pissartanngorniunnissaannut VM-imi aggustip qaammataani Kinami pisussamut anngunniunneq aqqusaarnikuuaat. Inersimasut nunarsuarmi pissartanngorniunnerisa nalaanni tassa qujasarneqarpugut kalaallit arnat inuusuttut aamma VM-ip naggataarneqarneranut peqataasussanngortut. Nagdlunguarmiut takanna nilliallutik imminnut sukasaqatigiipput. Tassa ukua inuusuttut nunanut allanut unammineq misilereernikuuaat, Nagdlunguarmiullu aamma arsartui misilittagartuut. Unamminermi qanoq ittumik ingerlariuseqarniarnersut pissangalluta malinnaaffigiumaarparput. Nagdlunguup måliani isersimaqqaarniarpoq Kia Pilemann. Taavalu Louise Berthelsen saamiata tungaani iserlersaavoq. Taassuma tulleralugu Gunhild Petersen normu 31 tigummisoq, kiatilik arsamik aatsaarluinnaq tigussoq, qeqqaniippoq Arnarisoq Møller. Taavalu talerpiata tungaaniilluni Karin Nielsen Kortsen Kaka. Taavalu taakani isorlerpaartaavoq Laura de Kamp. GSS-ip inuusuttaasa tulassimallutik assersuineq aallartippaat. Taakku ilimagereerikkattut, Lulu aammalu Aili qeqqani forsvarertinneqarput. Titarneq qaangerlugu tummaqqaarluni isertitsigaluarneq atortussaatinneqanngilaq, taamaasillutillu GSS-ip U20-ni unammisartui maannakkut siulliullutik arsamik aallartitsipput. Målini isersimaqqaartuuvoq Jalina Jakobsen. Taavalu saamiata tungerpiaani Niviaq Knudsen inissisimavoq. Tassalu isertitaq siulleq aatsaarluinnaq isertippaat. Aviana Johnsen siulliulluni. GSS-ip isertitseqqaartuuvoq. Kaka Nielsen Poulsen Nagdlunguarmiuni siullersaalluni maannakkut isertitsivoq. Karin Nielsen Poulsen. Assersuisulli inissilluannginnerat atorluarlugu GSS-ip inuusuttaa maannakkut isertitseqqipput, Aviana Johnsen isertitseqqilluni. GSS-ip inuusuttaata assersueriaatsimi paarlaasarneq atorpaat ukua immaqa GSS-imi assersueriaaseq nukittunerpaaq anguniarlugu taamatut iliornerat maluginiarneqarsinnaavoq. Tassa Niviaq Knudsen aniartoqallartarpoq. GSS-ip inuusuttaasa assersuilerneranni Nagdlunguarmiullu maannakkut isertitsipput. Marianne Stephanie isertitsisoralugu. Nagdlunguaq marloraartillugu isertitsisuuvoq nummer 31, 28, Marianne Stephanie. Eqqissillutik tunioraannertik aallarteqqaalaarallarpaat. Hanne Steenholdt Petersen, GSS-ip inuusuttaani isertitsisuuvoq. GSS pingasoraartillugu isertitsisuuvoq. Nagdlunguup sillimaffigisariaqarpasippaa uani unamminermi sanimut nikeqartarnerit, ukua inuusuttut maannamut appakaannissaminnut periarfissarsiullattaareersut taamatut isertitsisarnerat kingaallassimaartinniarunikku ukua sanimut nikeqartarnerit Nagdlunguup assersuinermi mianersorfigisassaarpasippaat. Tassa taamaappoq uani. Mianersoqqussummik nittaaviginnittoqarpoq. GSS-iminngaanniit eqqaasat Nagdlunguakkut assersuinerminni fire blokkini taasarigaat imminnut qaninnerusariaqarpasipput. Taavalu ukua bakkimi isertitseriartartut sukkasuumik nikeriartartut immaqa inuk ataatsip paarinagu marluk sanianit piareersimaannaavinnissaa pingaaruteqarpoq. Tunniuteriagaq iluatsinneqanngimmat GSS-ip U20-ni unammisartui. Maannakkut tunioraannermik aallartitsipput. Aili Lukassen. Hanna Petersen. Marias rundgang aallartissutigalugu forsvarini nikisitsinniaallutik aallartittarpaat. Angrebit kingulliit marluk. Aviana Johnsen periarfissarsiorpoq iserteriakkanili iluatsinnagu. Minutsit tallimat tassa siulliit maanna ingerlareerput. Naluara team timeouternissamik allagartamik Arnannguaq Steenholdt dommerit nerriviani tunniussigami aatsaarluinnaq takanna nikorfavoq dommerit allattuiffiata tungaani. Allagartamik tunniusserpasikkami imaassinnaavoq minutsit tallimat ingerlariiginnarpoq. Team timeout siumasarigaat. Kunin Petersen Nagdlunguaminngaanneersoq isertitsivoq. Naamik immaqa pappiarannguamiguna allamik tunniussisimagunartoq kisianni. Ja. Tunniussiartorami pappiaqqamik dommerit nakkutilliiviannut taannaqami siusigalugu team timeoutertoqarnissaa minutsit tallimat ingerlariiginnartut. Aap, aamma una nakkutilliisup Jørgen Svane taamatut tunniussiartornerani nammineq saassussinngikkuni utertiinnartussaagamiuk ilimanarpoq atuuttussaaginnaq taamaassimassappat. Aap. Aviana Johnsen isertitseqqippoq. Najaara una. Aap. Najaara Heilmann. GSS sisamaraartillugu isertitsisuuvoq nummer 5, Najaara Heilmann. Isiginnaartut immaqa ilarpassuisa nalunngereeraluaraat eqqaasinnaarput. Ilaqutariit tassamik arsarnermik aallussisorujussuit. Aamma ilaat tassa Najaara Heilmann Aatsaaginnaq isertitsivoq normu 5-imi kiatilik. Nunanut allanut unammisartuni angutini inersimasuni nalunngilluakkatta Mika Heilmannip Nukapilu Heilmannillu najaat. Aamma assammik arsarnermi pikkorissilluareersoq. Aap. Taqutariit taakku assammik arsarnermi sammisaqangaatsiartut taaneqarsinnaapput. Aili Lukassen tigummineqarmat GSS-ip U20-ni unammisartui aallartittussanngortinneqarput. Sakkortuallaamik sakattaasoqarsimasoq nalilerlugu. Uani. Nallunnguarmiuni mianersoqqussummik nittaavigineqarpoq Arnerissoq Møller. Mianersoqqussummik nittaavigineqarpoq. GSS uku inuusuttai aallartikkamik arsaq sukkanerusumik ingerlaartillugu iluatsillattaarnerugaluarpaat. Namminerli aggerlutik ataasiakkaarlutik unammilleqattaarnerat ajornakusoornerorpasippoq. GSS. Målit nikingassutaasut taamaalilluni maanna marluulerput. GSS-ip Niviaq Skifte Knudsen aatsaannguaq isertitsimmat. GSS U20-ni unammisartui tallimaraarput. Titarneq tummartoorsimagamiuk taamaattumik isertitsinera atortussaatinneqanngilaq. Laura Dikam isertitsigaluarami. Unammisaqattaarnerit aallartiffissaat ullut tulliuttut allanngoralaarumaarpoq. Aqagu nalunaaqutaq tallimat qeqqa unammineq siulleq aallartikkumaarpoq. Aqagulu unamminerit pingasut tamarmik arnat unamminerissavaat, taava pingasunngorpat nalunaaqutaq ataatsiminngaanniit unamminerit aallartikkumaarput. Maannali Inatsisartut upernaakkut ataatsimiinnerisa naligimmagu Inatsisartullu ataatsimiinnerat KNR 2-kkut takutinneqartartussaalluni, taamaattumik pingasunngorpat Inatsisartut ataatsimiinnerat naammassereersimassappat nalunaaqutaq tallimat qeqqa unamminermi malinnaanerput siulleq aallartikkumaarpoq. Petersen minutsinik marlunnik anisinneqarallarpoq. Gunhild Petersen minutsini marlunnik anisinneqarpoq, GSS-imilu U20-neersut strafferlutik isertitseriassapput. Naja Heilmann takanna straffissalluni piareerpoq. Aammalumi isertillugu. Najaaqqap uani unamminermi isertitami aappaat. Taamaasilluni isertippaa. Aamma immaqa Nagdlunguaq una ukioq sungiusarfiusoq. Immaqa annerusumik unammisassaqarnani imminut unammillattaartarnerani, unammisaqattaarneq ingerlanerani ilimanarpoq imminut aasiit nassaariartornissaat. Una unammineq siulleq immaqa aallartinniarfigeqqaalaariarlugu. Aap. Titarneq qaangerlugu Arnerissoq Møller aatsaaginnaq tummarami, taamaattumik isertitsigaluarnera atortussaatinneqanngilaq. Nagdlunguarmiut arsartui ataatsimik ikinnerugallaramik takussavarput assersuinerminni qanoq ikiorniarnersut. Maani tassani sassasippallaarnaveersaartariaqassapput ukua appakaanniartartut uninngatinniassagunikkit. Aviana Johnsen pingajussaa uani unamminermi isertitsivoq. GSS arfineq-marloraartillugu isertitsisuuvoq nummer 9, Aviana Johnsen. Nagdlunguarmiut maannakkut periarfissarsiorput, pingasunik maannamut isertitaqarput. Arsaq aninnginnerani GSS-ip arsartuisa ilaata Hanna Stenholt Petersenip arsaq attormagu Nagdlunguaq aallartittussanngortinneqarluni. Una pippallaarnaveernissaq uani pingaaruteqarpoq. Nagdlunguaq anisitaasoqarsimanerat atorluanngitsuulaarpoq una piffissaq kingulleq. Aamma taanna pissutiginnguatsiarlugu GSS U20-ni assersuisuini ataaseq ilaminit sassasinnerutillugu assersuigamik Nagdlunguup tunioraanniarnera akornusersorluarpaat aatsaaginnaq. Nagdlunguaq arsamik aallartissanngortinneqarpoq. Uani Nagdlunguani aamma maluginiagassaavoq nummer 5, Arnannguaq Berthelsen, siornatigut SAK-kkut arsartartoq inuusuttuaqqani takusarparput. Massakkullu Nagdlunguani arsartuusoq uani titarnerup killinganiittoq arsatinnguaq. Aap, maannakkut isertitseriarpoq isertillugulumi. Immaqa atia taallattaanerulaartuuvoq. Isaatitsinerussiaavoq. Atini taaneqarniariaqqaga aammalli isertitserikatakkami. Tillugu isertitsisuuvoq nummer 5, Arnannguaq Berthelsen. GSS inuusuttaani backiusoq aatsaannguaq saassussinermi sunniuteqarluartoq Aviana Johnsen immaqa qasuersaartinneqalaarpoq, isertinneqarsimalluni nummer 6, Louise Jensen Carlsen. Maannakkut arsamik ingerlatsivoq. Taamatut. Aamma sungiusaasut soorluuna aamma pingaartinniartannguatsiaraat unammersuarnerit aallartippata unamminermi siullermi pingaartumik iligiittut toqqagaasimasut peqataasussaat toqqakkat GM-imi peqataasutut misigitinniarlugit tamaasa isersimatinniartarlugit. Aap. Lulu Maria Køge Meyer isertitsivoq. Pingasoqartillugu isertitsisuuvoq nummer 4, Lulu Maria Køge Meyer. Lulu Maria siornatigut Nuummi aamma unammeqataasarnikuuvoq, ukioq mannalu GSS-ip inuusuttaani unammeqataalluni. Lulu Mariakkut immaqa siorna aamma alutorsarput, tassami unammersuarnerit ingerlaneranni anaanani unammigamiuk. Aap. Assamik arsarnermi aamma arnat unammisarneranni nunatsinni sunniuteqangaatsiarnikuusoq Karen Marie Kyed Frederiksen unammigamiuk. Tippu aamma isertinneqarsimavoq. Kaaka Nielsen Kortsen uani unamminermi aappassaa isertitsivoq. Taamaasilluni målinik kiassutaasut maanna pingasuuleqqillutik. Karen Nielsen Kortsen. Tuneriarneqartussaanut tullinnguutinnguatsiartoq Nagdlunguup assersuisuinit sassarfigineqarmat GSS-ip U20-ni unammisartui akunnattuutsiareerlutik maannakkut tunioraannertik ingerlateqqippaat. Aap. Fløj overgangertillugu, Ammariaasip misilikkamikku taava Nagdlunguup assersuisuisa backiusoq siuarfigamikku akunnattoortillattaarpaat. Tassa eqqaatsiarpagut ukua unammineq aallartimmat Nagdlunguup assersuinermini GSS U20 saassussinerani siullermi ukua sanimut nikeqartarnerit sallimaffigisariaqaraat, soorluuna Nagdlunguup assersuinera maannakkut minutsit 15, 16-issaata ingerlaneranni soorluuna matoqqanerulersoq Nagdlunguup assersuisarfia. Aap. Unali assinngilaat. Naja Heilmann silataaninngaanniit inissilluarilluni isertippaa. GSS qulingiluaqartillugu isertitsisuuvoq nummer 5, Najaaraq Heilmann. Ukua appakaanniartut tigummilluaramikkit Nagdlunguarmiut Najaaqqap uani eqqaasinnguatsiarpai aamma tallimat qummut siaarluartariaqaraat. Aap. Ungasianiit isertitseriarniat akornusersornerussagunikkit. Una Nagdlunguarmiut isertigineqartut iluatsippaat Gunhild Petersen. Uani unamminermi aappassaa isertitsimmat. Nagdlunguaq arfinileraartillugu isertitsisuuvoq. Siuarfigineqannginnini atorluarlugu tassani. Petersen. Titarneq killingajaanut pigami ajornarpallaanngitsumik isertitsivoq. Tassa nalinginnaasumik sungiusaasut piumasaqasannguatsiarpaat taamatut arsamik tigummisuusut anguataaneersuusut una kittuartitaartumik titarnilik 3 metertarfiit taaneqartartut. Aap. Tassunga pulasoqarnaveersaartitsisoqassasoq. Aap. Maannakkullu GSS U20 isertitsipput. Louise Jensen Carlsen uani unamminermi siullermeerluni isertitsimmat. GSS quleraartillugu isertitsisuuvoq nummer 6, Louise Jensen Carlsen. Rundgang. Unamminerup aallartinnerani Nagdlunguup assersuinermini sillimaffiginngitsuullatsiartagaa aatsaannguaq takuarput GSS-ip U20-ni arsartuisa piareersimaffiginngitsooraat. Naja, assersuisunik, tigusilluarnermigut, titarnerup killinganiittoq Lulu Kleemann, inissamik pilersitsisoq tunilluarpaa isertitsissutaasumik. Pakasarlualaavikkaluarpai, taamaattorli målimiittuusoq inissisimalluarpoq Jalina Jakobsen. Una tunniuteriartoq oqarsivallaanngimmat Nagdlunguup tunioraanini aallaqqaataaniit aallarteqqissinnaanngorpaa. Minutsit taqqanillit sinnilaannguarlugit amigaataapput muminnissamut. GSS inuusuttai aamma forsvarimi paarlaannikkut malunnarpoq, arlaatigut oqaloqatiginnikkut immaqaluunniit anillattarnissaq imaat saassussisut attoriartulaarnissaat amigaatigilaaleqqagaat. Tassuunakkut måleriarnermi ajornannginnerusunik pilersitsisaqattaarpoq soorlu una. Marianne Stefani isertitsivoq uani unamminermi aappassaa isertitsilluni. Nagdlunguaq arfineq-pingaasoraarpoq. Tunniusserialersoq akunnersorneqarujussuannginnami aatsaannguaq. Maannakkut team timeout GSS U20-ninngaanniit piumasarineqarpoq. Taakku qanormita oqaloqatigiissappat. GSS team timeout. Vi skal lige løbe med jer. Vi skal lige løbe med jer. Eller, vi skal lige løbe med jer. Og så skal vi nok bygge det op. Forsvarimi, det er meget godt. Stor del er meget godt. Ja. Kimmernarlu, Pialu, isilaassapput, Najaaraq. Hannalu, pausilaarput. Ilissi fløjiinnarput. Ja, ja, ilissi paqqateqarput. Naamik, venstre fløjiinnarput. Ilaajunnaq aatsaannguaq siuarpassaalaarput. Ja, stregdunus, oqaluuttariaqaratta. Siuarpallaarussi stregdunus sinnittoq, afleveringeqattaalertuartarami. Saassussinermi inissisimariaatsit kikkut sulerissanersut uani eqqartorneqarput, assersuinertik imatut annerusumik ajorpasinngikkaa Arnannguaq Steenholdtip, kisianni ukua inuusuttut unammisartut inissisimaffinnik arlalinniissinnaasut arlaqaramik, taamaattumik illuatungerpiaanut Lulu Kyed Meyer inissinneqarpoq. Aap, uani aamma eqqaallatsiarneqartoq, arpannerusariaqartut, taava forsvarimi ukua titarnerup killinganiittut, qanoq oqaloqatiginnikkut kia sorliup tigussaneraa eqqaallatsiarneqarluni, silataaneersut aggersut taavalu titarnerup killingani kikkut tigusisuussanersut oqaloqatiginnikkut aaqqiivigineqarnissaa kissaatigineqarpaluppoq. Appakaallualaavikkaluarpoq. Oj. Laura Dikam Nagdlunguaminngaanneersoq. Unammineq siulliugaangata aamma takussaakkajuttarpoq tunniussinerliornerit immaqa nalinginnaasumik sungiusarnerup nalaani. Anders Kortsen mianersoqqussummik nittaavigineqarpoq. Tassa eqqartuleruttorlugu nalinginnaasumik immaqa tunniussinerliornerit sungiusarnermut takussaavallaarneq ajoraluartut pissartanngorniunnerit aallartinneqarneranni unamminermi siullermi. Tamakku takussaallattaalaarput ukua. Aap. Aamma unammineranni malunnarpoq aamma unammisut siulii unamminermi siullerni marlunni aamma tamakku takussaallattaaqqaarnikuupput. Aap. Unamminerulli ingerlanerani tunioraannitik iluatsinnerujartortarlugit. Aap, ukua aamma immaqa paarlaanerminni unamminermut aatsaat isertut taakku immaqa malunnarnerulaarput arsaq tunniussinerlunnut immaqa arsamik katasseqqajaanerit perpasittut. Qanoq. Soorlu sivitsulivissasoq. Aap, dommerit tallini kivingalivippaa. Aarimmi. Ala. Tassa maannaminngaanniit immaqa tunniussinerit marluk pingasut taamaallaat pisinnaapput. Dommeri siggalivippoq. Taamaattumillu aamma iserteriaraluarneqarpoq. Iluatsinngeqqalaarneqarlunili. Tassa dommeri nappaanerani tunniussisinnaanerit sisamat ukuli frikastimik kinguneqartut ataatsimik tunniusseqqissinnaanermik periarfissaqartarput. Nagdlunguaq aamma saassusseriaaseq rundgang aallartissutigalugu ingerlatsillattaarpaat. Iluatsingajavippaat GSS-ip assersuisuini. Maannakkut Kaali Lukassen sassallattaammat taanna tunoqqullugu tunniuteriakkat iluatsitsissutaangajallattaapput. Aap. Tippo Rafaelsen isertitseriaraluarpoq iluatsinnaguli. Titarneq qaangerlugu soorlu nikorfasoqartoq. Minutsini marlunnik anisitsinermik una kinguneqartinneqarpoq. Taamik apornera sioqqullugu qaangernagu nikorfareerpoq aportinnermini una titarneq qaangerlugu tummarsimalertoq taamaattorli. Qaangeriarnerani ajattaaneq sakkortuallaartutut nalilerlugu. Arnarissaq Møller minutsini marlunni anisinneqarpoq. Una aamma Pia nummer 14 GSS inuusuttaaneersoq inuusuttuaraavoq. Appakaakkiartulersoq aamma ukununnga inuusuttaangajuttarneq pikkorisserivinnikuuvoq. Piukkunnaateqarpoq siunissami. Louise Jensen Carlsen. GSS aqqaneq-marluk. Aappassaa isertitsivoq. Nummer 6, Louise Jensen Carlsen. Tassa eqqaaqqissinnaarput unammisut tullii. Tassaammata angutit unammineranni timersoqatigiiffiit Nuumminngaanneersut GSS aamma Nuuk unammissammata. Taakkulu pereerpata unnuk naggaserlugu timersoqatigiiffiit taakku arnartaat aamma imminnut unammiumaarput. Unamminerit tulliuttut aamma pissanganarsinnaalluarput. Uani GSS inuusuttaata ataatsimik amerlanerunertik atorluanngitsoorpaat. Immaqa aaqqissuussaanerusumik arlaannik isumaqatigiissumik aallartitsisimasinnaagaluarput, titarnerup killinganiittut atorluarlugu. Utaqqisinnaassuseqarnerulaarlutillu imaat saassussineq ingerlallugu. Tassa ukua inuusuttut misilittagartusiartornerminni paasiartuinnavissagunarsivaat assammik arsarneq qiligiilluni timersuutaammat ataasiakkaarluni ingerlaniarsarilermat taanna pisaritittoornermi kinguneqakkajuttartoq. Aap. Soorunami iluatsittoqartarpoq. Kuni Petersen sisamassaa isertitsivoq. Nagdlunguaq qulingiluaartillugu. Uani immaqa aamma GM aallartinnerani taanna piumaneq, immaqa aallartilluarusunnermik kinguneqartumik ataasiakkaartornermik immaqa kinguneqalaarsinnaasarpoq. Nagdlunguaq isertitseqqippoq, Dorthe Berthelsen isertitsisoralugu. Dortheeqqap uani unamminermi isertitaa siulleq. Nagdlunguaq quleraartillugu isertitsisuuvoq nummer 6, Dorthea Berthelsen. Nikingassutit marluinnanngortillugit. Tassa målinik arlaqarnerusunik GSS-ip U20-nik unammisartui siuarsimaleraluaramik aammalu arsartumik ataatsimik amerlaneruleraluarlutik nikingassutsip annertuneruserseqqinnissaanut periarfissatsialaagaluarami taakkununnga. Tassa taama. Taamani ikinneruneq Nagdlunguarmiut anigorluarpaat. Aap. Nagdlunguaq aamma assersueriaatsiminni inissisimallualernerani malunnarnerugamik massakkut sanimut nikeqattaarluarlutik. Lone Marie Kyed Meyer isertitsivoq. Uani unamminermi aappassaa isertitsilluni. Qeqqa tigummilluarnerulerpaa Nagdlunguup assersuinermini ukuli. Aap. GSS 13-eraartillugu. Sinaatungaaniittut eqqumaffiginerusariaqarpasillugit. Lone Marie Meyer. Periarfissarsillattaavoq Gunhild Petersen, nummer 31, kiatilik Nagdlunguarmiut arsartuisa ilaat. Tippo Rafaelsenip iserteriagaa. Iluatsinngilaq. GSS målmandiat Ivana L. Petersen. Aap, kiatsit ukua normui paarlaatilaarsimasut kukkusumik taallattaasooripput. Ivana L. Petersen GSS-ip målinik maannakkut isersimavoq. Aap. Allagartat atitallassimaffiit tunniunneqartut siulliit malillugit. Aap, uangaana kiataani normu 6 takunngitsoorsimaganga. Aap. Toqqatsissutigaarput taanna. Siuliani aamma Jaliina isersimallatsiarami immaqa paarlaanneranniuna arajutsiloorsimagit. Gunhild Petersen tallimassaa isertitsivoq. Taamaasillutillu muminnissap qanillinerani målit nikingassutaasut marluinnaaterusaartuarsinnarpaat. Nummer 31, Gunhild Petersen. Nagdlunguani isertitsisuusoq, isertitsillattaartoq sillimaffigineruniarunikku immaqa forsvaritsisani iliuuseqarfigilaartariaqarpaat immaqa naapiaarnerulaarlugu taava sanimut ikiortissamik pissarsisinnaasut. Louise Carlsen. Pingajussaa isertitsivoq. Minutsi sinnilaarlugu amigaataavoq muminnissamut. GSS 14-eraartillugu isertitsisuuvoq nummer 6, Louise Christine isertinneqarsimavoq. Pissanganarpoq isikkamini ippigisaqarnera qanoq ikkumaarnersoq. Maamma isilaarnissaq baanimut taanna pingaaruteqarsimassaaq. Aarimmi isertitseriarneq siulleq iseriikatappoq kisiannili tusialluni taaka uteriartorpoq. Nagdlunguaq aqqaneq-marloraartillugu isertitsisuuvoq nummer 10, Christina V. Lange. Inuttaat takusinnikuunerlugit unammisartuunermini måli qassit isertissimanerlugit. Iligiinni peqataaffigisamini isertitsinersaakkajuttorujussuusarami. Aap. Sekundit quliinnanngillat. Aap. Atorluarsinnaassanerpaat. Alloqarpallaarnerarpaa. Tassalu Nuummiipput GSS-ip U20-nngaanneersortai 14-eraaqqallutik Nagdlunguarmiut arsartui 12-eraartut minutsit 30 siulliit ingerlaneranni målit 26. Unamminerit ilaanni muminnissaq sioqqullugu isertitat amerlarujussuarneq ajorput, takussavarput isaatitsisoqarnera mumereernermi arlaatigut allannguallatsinneqarumaarnersoq imaluunniit qanoq iliuuseqartoqarumaarnersoq. Aamma ilanngullugu oqaatigilaarsinnaavarput GSS-ip arsartuini sunniuteqarsinnaasorujussuartut inissisimasinnaarpasikkaluartoq. Seeqqumigut annernikuunini pissutigalugu ukioq manna inersimasunut pissartanngorniunnerni peqataanngikkallarmat Aina Bibi Knudsen. Aap. Tassa immaqa inuusuttuni piukkunnaateqarnerpaat ukiut kingullerni takunikuusatta ilaat. Tassa taama. Ukioq manna takunngikkallaalaarallassavarput. Ja, Aina Bibi immaqa timersuutigisani assammik arsarneq, taavalu isikkamik arsarneq pikkoriffigiluaraat oqaatigineqarsinnaavoq. Assullu ukkornarpoq uani nunanut allanut unammiarnerminni seeqqummini ajutoornermik kingorna unammeqataasinnaanngikkallarnera. Qujanartumilli inuusoqigami suliaritereerlunilu uteqqinnissaa neriuutigiinnassavarput piffissaq immaqa ungasinngitsut ingerlaneranni. Kisianni seeqqukkut suliaritinnermi taakku ukiup ataatsip immaqa ingerlanerani genoptræningi ingerlannissaa naatsorsuutigivaa. Muminnermi oqaloqatigiinneranni maani Inussivimmi oqaluttuuffigisatsinninngaanniit napangiarallalaassaagut. Muminnermi oqaloqatigeereerlutik sassaqqileriarpata toqqaannartumik malinnaasitsinerput nakikkumaarlugu. Uanga Antuut pinngortitaq nukissamik aallerfigisarpara. Uanga Nitta nunatta pinngortitaa avatangiiseralugu inuunissara pingaartitaraara. Uanga Alex silami aneerlunga pinnguarlunga nuannaraara.